Wrth y gwartheg godro draw at y gwartheg bîff, achos mae yna gystadleuaeth frwd iawn yma ar hyn o bryd. Tîm o 3 i wartheg wedi Magu gan y pobl sydd yn ei dangos nhw, ac y brydiau cynhenid sydd o'n blaenau ni fan hyn. A dwi'n cael cwmni Rhys Morgan o Timbeili, Llanrystyd o hyd. Rhys yn ffarmwr godro, ond hefyd yn croesi lot o'r gwartheg efo tarw bîff. Tarw glas yn lot yn fe, croesi lot o Belgium Blue ydw. Cadw rhai mlaen yn stores a gwerthu rhai fy bach y majority. Ac yn defnyddio tipyn o frydiau cynhenid hefyd. Dyna pam wyt ti yma gyda ni nawr ar gyfer y dosbarth yma. Neu fe ti'n croesi nhw gyda'r brydiau... Henffordd, tarw Henffordd, da ni stocbwr Henffordd. Ni'n croesi nhw lot o'r heffrod a rhai o gwartheg y fynd. Wyt ti wedi defnyddio'r Angus eriod ar y Angus yw ni, ydyn. Angus neu Henffordd yw'r ffefret o ran stocbwr. Pam yn ei derys? Lloi yn haws a gwerth y llo, bach y demand am y lloi yn does. A rhaid ni falle mynd mlaen wedyn i fod yn fuwch signo? Gall lod, odi, mae Hereford yn wedi, gyda fuwch dawel efo hen. Angus, maen nhw yn bobl yn hoffi nofel cyclers yn does. A'r llath wrth gwrs wedyn yn dod o'r godro hefyd yn dyfe? Ydy wir. O, mae wledd a gweud y gwir i'r llygad fan hyn wrth i ni weld y dosbarth yma. Mae yna safon arbennig yma, gwartheg dion Cymreig, teulu Dole Gwyn. Ni'n gweld nhw'n dod lan o'r cornel pellac o nawr, Rhys. Jessica a'i gŵr Hyw wedyn... Mae'n glas o hanner nhw e. Mae'n glas o hanner. Ti 3 da fan hyn nawr. Ydy, maen nhw'n 3 da fan nhw. Cerdded mor naturiol nhw. A'r cefnen syth a digon o bwer yn oes. Mae'n ambell i fi chesodron defnyddio'r bîff hefyd. Buwch ddi hefyd. Tarw di. A fel y bîff ar y fuwch ondro yn does? Oes, ambell un, bobl sy'n cadw, ambell un cadw ar splacs a iwso'r tarw wedyn ar y fuwch ondro oes. Darw hardd, darw smart hwnna'n. Mae'n darw smart yn yw e. Dal i ben yn smart yn nawr a edrych yn look at me nhw e. Ydy, ma fe. Dyma nhw felly yn dod. Ac Andrew Hodge o Berwickshire sydd gyda ni yn beirniadu. Gwylon ni yn beirniadu y teirw ifanc yr elite beef. A fe sydd gyda ni yn beirniadu. Ac dyna nhw felly. Y 3. Mae nhw'n 3 smart yn nhw'n ei gilydd. Ma nhw, Rhys. Ma nhw yn. A beth sy'n neis gweld yw bod yna darw, mae yna fuwch, a mae yna heffer fach ifanc gyda nhw hefyd, yn dweud. Ydy, ti'n gweld y 3 cenedlaeth mewn ffordd yn ti? Wyt. Ydy. Tu ôl i nhw wedyn, Rhys, yr Angus sy'n ni'n gweld lawr yn y cornel pella yna nawr. Ac am dîm sy'n gyda ni fan hyn hefyd, dych ar fuwch yna yn y canol. Ar fuwch yn powerhouse, byddai'n gweud. Wedi gweld hwnna sawl gwaith. Mae'r lle drwng yn y chest na. A mae'r lled yma reit trwyddi, mae'n powerhouse o fuwch yn y fi. Tipyn o darw na fyd, a gweud y gwir. Mae tarw ni'n smart ymladw nhw e. A'r Melanie Olford a'r teulu a'r 3 o'r anifeiliaid yma. Maen nhw'n cael sioe i'w cofio. Tymor i'w cofio. Ie, tarw bach ifanc wedyn ni hwnna. Ond am wartheg sydd gyda ni fan hyn nawr, mae dan ni'r gwartheg yr ucheldir. Mae yna 2 dîm o wartheg yr ucheldir, mae Rhys yn does. Birgor, mae yna 3 dîm o wartheg Birgor yma fyd. Ydy, sy'n ni'n meddwl, tipyn o waith cosi pend ar beirniad i gael fan hyn. Mae'r safon yn arbennig. Ond tipyn o ffordd i fynd o hyd wrth gwrs, felly dewch nôl ato ni am ganlyniad yn y man. A mae yna ganlyniad gyda ni chi hefyd o tîm o 3 y gwartheg bîff, y brydiau cynhenid yn cael ei dangos gan y pobl sydd wedi arddangos nhw. A'r garden goch wedi mynd i'r Aberdeen Angus, gwartheg Melanie Olford. A tipyn o dîm yn dod nhw, Rhys, welon ni rhain yn gynharach ac o'n nhw'n sefyll allan yn dod nhw. Oedd y tîm a hanner, oedd tarw mor bwerus ar mysling na fe, oedd e ar lled. Oedd y llo hefyd, fynd dar fiwch yn llo hanner. Ond oedd e just. Oedd y bicsiwr. Oedd. Na'n ennill y garden goch ac y gilwabr yn yr adran yna, mi ath y gilwabr i'r gwartheg Birgor na Sillt Price a Geraint Price a'r teulu. Ac nhw hefyd yn sefyll allan a chi lun da o'r tarw fyna ac llongyfarchiadau mawr iawn i nhw hefyd yn mynd ar gilwabr.